Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa i jednocześnie zaprosić na kolejną edycję Narodowego Czytania pod patronatem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Tegoroczna edycja to wspólne czytanie poezji Adama Mickiewicza, ballady i romanse. Dzieło naszego narodowego wieszcza zapoczątkowało w Polsce erę romantyzmu. Jestem przekonany, że lektura poezji Adama Mickiewicza ukaże barwną stronę polskiego romantyzmu, a także polską historię i kulturę. Z niebieskich najrańszą piosnek ledwie zadzwonił skowronek. Najrańszy kwiatek pierwiosnek błysnął ze złotych obsłonek. Za wcześnie, kwiatku, za wcześnie. Jeszcze północ mrozem dmucha. Z gór białe nie zeszły pleśnie, dąbrowa jeszcze nie sucha. Przymruż złociste światełka, ukry się pod matki rąbek, nim cię zgubi śronu ząbek lub chłodnej rosy perełka. Dni nasze jak dni motylka, życiem wschód, śmiercią południe. Lepsza w kwietniu jedna chwilka, niż w jesieni całe grudnie. Czy dla bogów szukasz datku, czy dla drucha lub kochanki, upleć wianek z mego kwiatku. Wianek to będzie nad wianki. W podłej trawce, w dzikim lasku, urosłeś, o kwiatku luby. Mało wzrostu, mało blasku, cóż ci daje tyle chluby? Ni to kolory jutrzenki, ni zawoje tulipana, ni liliowe sukienki, ni róży pierś malowana. Uplatam ciebie do wianka, lecz skądże ufności tyle? Przyjaciele i kochanka, czy cię powitają mile? Powitają przyjaciele, mnie, wiosny młodej aniołka. Przyjaźń ma blasku niewiele i cień lubi jak meziołka. Czym kochanki godzien rączek, powiedz niebieska Marylko, za pierwszy młodości pączek zyskam pierwszą, ach, łzę tylko. Tam, u niemnowej odnogi, tam, u zielonej rozłogi, co to za piękny kurhanek, spodem uwieńczon jak wianek. W maliny, ciernie i głogi, boki ma strojne murawą, głowę ukwieconą w kwiaty, a na niej czeremchy drzewo. A od niej idą trzy drogi. Jedna droga na prawo, druga droga do chaty, trzecia droga na lewo. Ja tędy płynę z wieciną. Pytam się ciebie, dziewczyno, co to za piękny kurhanek? W całej wsi pytaj się, bracie, a cała wieś powie tobie, Maryla żyła w tej chacie, a teraz leży w tym grobie. Na prawej stronie te śladki ubite nogą pastuszka. To jest drożyna jej matki, a stąd przychodzi jej dróżka. Lecz oto błysnął poranek. Przyjdą oni na kurhanek. Ukryj się tu, za stu słomu. Sam ich posłuchasz niedoli. Własne twe oczy zobaczą. Patrz w prawo. Idzie kochanek. Patrz. Matka idzie z domu. Patrz w lewo, przyjaciółka. Wszyscy idą powoli i niosą ziółka i płaczą. Marylo, o tej porze jeszcześmy się nie widzieli, jeszcześmy się nie ścisnęli. Marylo, zaszło zorze, tu czeka twój kochanek. Czy ty przespałaś ranek? Czy na mnie zagniewana? Ach, Marylo kochana, gdzież się ty dotąd kryjesz? Nie, nie przespałaś ranka. Nie gniewasz się na Janka, lecz nie żyjesz. Nie żyjesz. Więzi cię ten kurhanek. Nie ujrzysz już kochanka. Nie ujrzy cię kochanek.
Dawniej, kiedy spać szedłem, tym słodziłem chwilę, że skoro się obudzę, obaczę Marylę i dawniej spałem mile. Teraz tutaj spać będę od ludzi daleki. Może ją we śnie ujrzę, gdy zamknę powieki. Może zamknę na wieki. Byłem ja gospodarny, gdy byłem szczęśliwy. Chwalili mnie sąsiedzi. Chwalił mnie ojciec siwy. Teraz się ojciec biedzi, a ja ni ludziom, ni Bogu. Niech ziarno w polu przepadnie. Niech ginie siano ze stogu. Niech sąsiad kopy rozkradnie. Niech trzodę wyduszą wilki. Nie masz, nie masz Marylki. Daje mi ojciec chaty, daje mi sprzęt bogaty, bym wziął w dum gospodynię, namawiali mnie swaty. Nie masz, nie masz Maryli. Swaty nie namówili. Nie mogę, nie, nie mogę. Wiem, ojcze, co uczynię. Pójdę w daleką drogę. Więcej mnie nie znajdziecie. Choćbyście i szukali, nie będę już na świecie. Przystanę do Moskali, żeby mnie wraz zabili. Nie masz, nie masz Maryli. Czemuż nie wstałam z rana? Już w polu pełno ludzi. Nie masz cię, nie masz, kochana Marylo. Któż mnie obudzi? Płakałam przez noc całą. Zasnęłam, kiedy dniało. Mój Szymon gdzieś już w polu, wyprzedził on świtanie. Nie budził mę, mojego litując się bolu. Poszedł z kosą bez śniadania. Koś ty dzień cały, koś sobie. Ja tu leżę na grobie. Czegóż mam iść do domu? Kto nas na obiad zawoła? Kto z nami siądzie u stoła? Pókiśmy mieli ciebie, w domu było jak w niebie. U nas i wieczorynki, z całej wsi chłopcy, dziewki. Najweselsze zarzynki, najhuczniejsze dosiewki. Nie masz cię. W domu pustynie. Każdy, kto idzie, minie. Zawiasy rdzewieją w sieni, mchem się dziedziniec zieleni. Bóg nas opuścił, ludzie opuścili. Nie masz, nie masz Maryli. Tutaj bywało z ranku, nad wodą sobie stoim. Ja o twoim kochanku, ty mnie mówisz o moim. Już więcej z sobą nie będziemy mówili. Nie masz, nie masz Maryli. Któż mi zwierzy się szczerze, komuż się ja powierzę? Ach, gdy z tobą, kochanie, smutku i szczęścia nie dzielę, smutek smutkiem zostanie, weselem nie jest wesele. Słyszy to cudzy człowiek, wzdycha i łzy mu płyną. Westchnął, otarł łzy z powiek i dalej poszedł z wiciną.